Mina ngibhotane lotshani abushing zidweshane ezidweshakazi zikwaNkwenkwezi molweni bethu nani. Akho nto ingako ndiza nayo namhlanje, ndiza rather ne-warning okanye ukucebisa. Ndifuna ucebisa umzali onomntwana osakhulayo, ndicebisa umntwana. Bethunana makungabi lula uve sikuphakame hlasi uye egqirheni. Ubone uvidiyo kaNonkwenkwezi uqonda uba mawuthathise uye khona. Khange uthethe nabantu bakokwenu. Asikwazi thina unengxaki apha ekhaya. You understand? Sometimes life is tough. Sometimes life can be tough ungathakathwanga. You understand? Umntwana ufumana une-depression, you know, ubomi butshintshile. Ubomi butshintshile, usuka e-high school ungene eyunivesithi. It's tough, ulonely, akaqhelanga le dolophu akuyo, yonke laa nto leyana. You understand? Mhlawumbi beqala nothandana umntwana, wadisaphoyintwa zisuka, so unaloo depression inyana yakhe. You understand? Nanko ke ngoku ezisa egqirheni. Uyeva? Eliza kumrobha limqhathe. It should not be easy to just go consult uhamba wedwa. Kubi phandle apha. You know, apha ekunyangeni, you know, this fraternity yokunyanga. Ndinamagqirha mna endiwaziyo personally that are convicted of rape. Omnye isigwebo sakhe siyakhutshwa on the 12th of June. Yeva? They have been found guilty already kushiyeka isigwebo. Omnye sele waphuma nophuma. Ngabantu endibaziyo, as in I've crossed paths with them, and ungamtrusta uba uyazi. Umuntu oyindoda athi kuwo unesimnyama, esi simnyama unaso sifuna into yoba ndikhuphe eliyeza kufuneka ndilifake apha ngaphantsi kuwe. Ayikho enye indlela uba ndingalifaka ngaphandle uba ndisebenzise incanca yam. Kunesalamuzi bethuna, kho iyeza ekuthiwa lisalamuzi. Laa mthi le nto ikhe yaxhaphaka kakhulu, uthi uhamba edolophini ubethwe ligqini. Wawubethwe ligqini, uba ukhe wavula umlomo wathetha, ingqondo zakho zimkile. Uzawukwenza yonke into aba bantu bathi yenze. Kuthiwa hamba ukhupha imali, ntononi, le mali yakho isengozini, le mali kwathi ningathangani sizawuyandisa thina. Uyayiva? Nijikele emva kwe-building, phayi, imali ngamaphepha. Xa ufika kokwenu okanye kwakho, bayithathile the actual money, wena ushiyeke namaphepha, ubuthwetyulwe ingqondo. What makes you think ayinawukwenzeka loo nto leyo endumbeni yomntu osebenzisa amayeza? Akuthwebula ingqondo. Uza kuyenza le ngoku uyaziyo into yoba irongo into yoba umntu ongamaziyo oyindoda athathe isitho sakhe somzimba sangasese azosifaka kuwe egameni elithi uyakunyanga. You know it is wrong, but because ubethwe ngomthi, ingqondo ithwebulekile. Uzibona uthe swi, yile ndoda imdaka, inamasense ingavasiyo. Thina xa sikujonga into yoba yintoni ekudibanisa nalo mntu, awuboni kwanto erongo wena. Because kaloku ukufumene uhamba wedwa, wakufaka idliso. Sanokuzisa ngetreyi emgibeni kaSathane. Yihamba nomntu xa usiya egqirheni elingaziwayo kokwenu. Iba nomntu ohamba naye. It's tough out there. Umthi, ukhona umthi wemilingo bethunana, and uyasetyenziswa kakhulu ngabantu bokunyanga. Uyabona ngoku kukho iinyangi zokwenene, zikhona nezi zobuxoki. Ezi zobuxoki zisebenzisa imilingo
ukuthi nikwazi uzimamela, uzibona uquqa ubuyelela. Kumane kusithiwa hayi asikaphume sisimnyama ubana ngabe ubunokongeza. Khona intombazane mina othi xa endibalisela ngumntwana wesikolo, wayikhupha imali yakhe i-savings yonke into yaphela i-28,000. Phofu yena wayeye phayana eyofuna iyeza alaziyo, uyeva, okanye axelelwe ngalo. Wase wabona isayini ebhaliweyo lo mntu ungathi uthengisa amayeza, wangena phaa uzothenga iyeza apha, kodwa uphume sele kubonwe oku noku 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 noku, uyeva. Kwafuneka yayinto engxamileyo, engxamisekileyo, funeka ekhuphe imali, kwafuneka ekhuphe imali. Mane kusithiwa yho, hayi kushota into ethile, hayi utamkhulu wakho ophiphiphiphiphi, you understand, utamkhulu. And aba bantu fika ngelinye ixesha bathetha i-English, kuthethwa namadlozi akokwenu, ubuhlole bakokwenu nge-English. Uvalelwe endaweni emnyama, egumbini elimnyama, kuthiwe uzawuthethwa nabantu bakokwenu. Kuyakhumshwa kodwa xa kuthethwa nezihlole zakokwenu, bapha abantu bakokwenu. Imbi mani. Kwa into yoba umntu akuqhawule esitratweni uzihambela, that is very wrong ngokomthetho wobugqirha. Itshoba linomthetho. Awuveske nje umntu esitratweni. Ndingakubonela mna, uyayiva, but ayithi loo nto leyo wonke umntu endimbonelayo funeka ndihambe ndixelela abantu iindaba zabo. It does not work like that. Ngelinye ixesha bubuhlole bam bundwebile, you understand, buhambe busezela iindaba ezingandifuniyo. Ayithi ke ngoku mandihambe ndichazela la makhaya into yoba ndibona oku, niyabulawa phaa, oyena mntu unigqibayo uyayiva ke ngoku. It does not work like that. Ngumntu oza kuwe azofuna uncedo kuwe. Ukhona apha umntwana ofike ehamba nomamakhe, umamakhe ufrustrated uba kaloku lo mntu uze nalo mntwana, lo mntwana udibene nalo mntu, lo mntu amxelela iindaba zakhe. Kwafuneka ngoku kuyovaswa olwandle, kuyothethwa phofu, kuthiwa kuyothethwa nezihlwele ngo-9 ebusuku. Kwathiwa nizawubona izithinzi ziningothuki, izawuba ingabantu kuzawuthini ungabikho izithinzi ebusuku kumnyama? Kodwa nizawubona iintaka, iintaka zolwandle zizawubhabha phi? Ezaa ntaka zimhlophe zizawubhabha phi bethunana? Uyayiva? Kungathi kuyingozi olwandle emini, how much more ebusuku when the tide is high? You know, where are life savers ngelaa xesha kunokwenzeka nantoni na? Uyayiva? Why are we risking ngobomi bethu egameni lokunyangwa?